Wuishong yāshong kapai yangra. Nashiwui shimlila, na kitchen li pamkhala kitchen li kapai paiya. Bedroom li pamda leiakha bedroom lila kapai yanglu. Common room li pamda leiakha chilila kapai paiya. Or kayānglila shānshoklaga kapai pai. Kala nana list down khuingaiakhava khi mamei ngacheihaira. Yang cham sāda nashiwui gas stove haikhavai chili haisā. Side shong khuipaila. Yang, or kayāngli shoklaga nashi awon chi, awon khareli, awon mawon kasā chi, wonhaiakha mawonhaira. Or aruihonva yāmguivāakha khamathei chi asam shokpok haira yang. Khareliva khamathei chi athāda lam nimla, khamathei athānao chi lingsangkahai eina, akharnao khar shoklaga, arong chi haksangmalaga khamathei chi, azā chi kaphok haira maning, khamathei samlang huimanda lei. Or kala yangra, aruiva kazing roda lei kahamda lei. Aruihonva kazing kasāng khalei roda yang. Laga marakhaliva sikna, marakhaliva sāda yang. Okathuili chithāda ngacheiserda lei chiva. Yang. Kala yanglu. Na hi achākum chi rarmeikha, ajakum hi rarmei. Na achākum chi nganuimeikha, ajakum hi rarsanghaira yang. Zingkum va chieina rarsanghaora, kaikhava ahā tāda leida yang. Kharekumliva ahā kasār sālaga ahā chi tekserra yang. Ahā tekhai eina shokmamanda lei kaikhava yang. Chithāda okathuili ngacheiser jikho. Yang climate muiya chungkhamei atamla lei, muiya chi maleilāk kaji atam lei, kazingram chi blue mang kaji atamla lei. Kha ngathor, or laga ngashun, laga ngayā, ngacheiser chino, hithāda ngacheiung chiva chino. Mikumobingla, kathā khala jiakha, angangnao bibina, nga nga da leikasā chi, ngawolaga, zāzālaga, rarsangmamānlaga, yaron ngalā kaphao yang, shimpan, laga, sārkhangai sārsangda, ya, ya, ya da sārao yang, kala, kaikhava masāranglaga, kazālagala thihao. Maning, kala aruihon hi khi meng cheida lei. Kazāt rāda lei yang, coronavirus yang, coronavirus rākahai eina kazāt chi, kazāt chi rākahai eina, kazāt chi mamānkhavai, kayāng kharei khoreili mazatluilu, masanglu, apāng chi mazik zakzakailu, hand sanitizer teilu, social distance maintain sālu, da kachungkha hāngda leida yang, khareliva na chikathā maleisāmada yang, okathuila ngacheiser jikho. Yang, ina example sāda hili yang, hili mihaokai, hili yanglu. Hina climate, yang, season change sāwui hāngkai. Hina winter season, winter li sikna da yang, hina spring, hina summer, hina autumn. Yang, okathuili chithāda season ngatei ngateida zingkum akhali chithāda rotate sālaga chithāda lei jikho. Okathuili khalei katonga ngacheiser jikho. Khareliva na hi mobile phone hi touch screen masangrangakha, Android chi masingranglaga, keypad nao chi namkha tek, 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 tek da Ludo naola ngareoda yang. Aruiva touch screen samphangkahai eina, Android chi samphangkahai eina, zada mayut kachuplaga, yada swipe sākachupka, paisora eina sāhaoda yang, chithāda technology la ngachei chi, mibingla ngachei chi, yang, laga kaikhava kuisam silk sā chi, kachāng khani kathumva chieina sāngsanghao, maning, kaikhava kuisam sihao chieina, yang, ngacheiung ngacheivāser jikho. But there is one thing, yang, akha lei jikho. Yang, mipā chiva mangacheilākmana jikho. Yang, mathei, matheingai. Ithumna Bible li pāsei. Yang, New Testament li zangngai. Bible hi part khani kahaiya. First part chi Old Testament, second part chi New Testament. Ajala New Testament eina kashokda leikho. New Testament wui chapter 13. Bible leida leiakha hāshokpaira. Yang, Hebrew, New Testament wui Hebrew chapter 13 verse 8 ina katongkhawui vang pāmikei. Paisora, nana ngalāngda phungkhuipaira ju Bible text hiva. Yang, na aya, aja, akhama mahāngdai, hāngyangra. Jo, aya, aja, akhama. Ya, ina pāmikei, Hebrew chapter 13 verse 8. Jishu Khrista ayala, ajala, katang mavaila chichinga. Chiwui kakhalatva Jishu hi ayala khareli na mapharārangakha, nishāva nishāvāla mapharārangakha, okathui hi masemrangakha, Jishu leikasā chi, ajala chiching chi. Laga naoda katang mavaila, that means everlasting. Katong mavaila Jishuva same Jishu leichingre jiko. Thākha Jishuva boring sāna yang, khangachei mangava. Okathui khangachei eina Jishu Khristawui makhangacheiwui khangatei chi ina hāngkai. Kachungkha lei, kachungkha hāngkhavai lei, thālala ina points kateokha hāngra. Nali Varivarana leishiya kaji chi mashitsang. Shitsanga ya, God loves me. Jishuna ili Jishuna leishida ithum Bible lila, khokharum laalila, ithumna laa Sunday school lila sāchinga ya. Ili Jishuna leishida ya. Jishuna leikashi hi nali special sālāka, precious sālāka da Jishuna leikashi hi chi chingri chi same ri chiwo. Marakhali nashāvā nashāvāna, ya, nali achampha nali leishina, i, na kahāng nāmeida nali leishina, jilaga next day li naodava, na chi kahāng nganai, ina kahāng chi manganāmada ya, nara, ina ara nali maleishiluimara da, ava avāwui leikashi lang change sā china. Ojābingna chithāda ya, nana mark kachungkha samphanghaiakha, ya, na achampana very good jiakha, homework masāakha very bad da hāngmihaoda ya, Jishuva nali leikashi chi same ni jiko. Jishuva nali leishina jiko. Katong mavaila leishichingri jiko. Because you are very special and Jesus never change. Jishuva mangacheilākmana jiko nali leikashi chi. Kala Jishu, God is good jiakha all the time, all the time jiakha God is good jida ya. Jishuwui kaphā chi mangacheilākmana jiko. Hithāda season hi ngacheiwo ngacheiva, kazing kharo atam, pham kathā atam, kasik atam, thingnā kapu atam da ngacheiwo ngacheiva da ya. Kha Jishuwui kaphā, Varivara Jishu good kaji hi, ava good choni jiko. Awui good chi winter li makutmei, kateokha teomei. Monsoon atamli kateokha kachungmei. Thāda mangateiung, cheiung, cheiva machimana jiko. Jishuva, good means very good. Yes. Varivarana nali leikashi mangacheimana. Varivarawui kaphā chi mangacheimana. Kala Varivarawui ana sāmira jikahai khamashung khangarong chiva, ana sāra da ngashitmikahai chiva, aliva shitsangpai jiko. Marakhaliva nali birthday li gift mira da, nali birthday li na chi mira, sniper lomira, yang, nali ina birthday cake khamathāva shi lomira, treat sāmira, marakhali masamphangmada yang, Varivarawui ngashitmikahai promises chiva never change. Varivarana mira jikahai chiva mi jiko. Yang, chieina ithumna, nana Varivarali makapo, Varivarawui ningkachāng athishurda makapo leiakha pohuipai ko, khiwuivang Varivarana kahāngva, ava mangacheimana ji. Jishuva mangacheilākmana ji. Kala Jishuna kazingramwui apong sāmiya da Bible li hāngda yang, Jishuna cross li thimida, Jishuwui mangā chieina kazingramli Varivarana pamkhavai apamli vāpamngasakra da hāngda yang, chi chi khareli hāngkahai chi ajala chi ching chi. Khanao eina tangdala chi ching kaji. Varivarava khamashung khangarong, awui mashun ana apong sāmikahai chi mangacheilākmana jiko. Ya, nana rarkālaga IAS, IPS officer, or nana pilot sāra, nana engineer sāra, nana designer sāra da Varivarana nawui vang apong purpose sāmikahai chi, chi leichingri jiko. Ya, Varivarava awui khamashung khangarong ana hāngchitheikahai chi mangapatlākmana ji. Thākha okathuili ngacheiserlaga Jishuva mangacheimana kaji chi maringphāna, interesting masāna, ya. Ithumwui Jishu chi, ya, Jishu, ya, ili Jishuna leishi kaji chi, Jishu chi nawui vang cross li thikhami chi, ava mangacheilākmana ji. Jishuwui makhangachei apong kachungkha hāngpai, kha ajava chimang hānghaosa. Mamalailu, Varivara Jishuwui leikashi, awui kaphā, awui shitsang kapai khamashung khangarong, awui apong chiva khangachei maleilākmana. Ya, chiwui vang eina ithumna Varivara Jishu da atam kachida seihā sāpai ji. Ya, chiwui vang eina atam kachida nana yom, nana bad sāsālala, Jishuli, "I'm sorry" da hānglaga seihā sākhui chitharan, Varivarana pheomira da hāngkahai chi chiwui vang china wo. Chieina ithumna Jishuli thishur kajina wo. Thikashur means follow. Jishuwui kaphaning thāda phaning kaji, Jishuwui khamatui thāda matui kaji, Jishuna awui apheipāng ana ringda leilaga Varivarawui vang kharing thāda ring kaji. Yang, chili good lei ho. Yang, khiwuivang Vareshinaobingva Jishu vang ring kaji dai. Yang, okay, seihā sāsa. Leikashi Jishu nali ningshinaiya. Okathuiva kachungkha ngacheiserra. Ngasotnaobingla, avā avāla, ojābingla, classmate bingla ngacheiser, zingyetla ngacheiser, thālala Varivara Jishunava mangacheilākla ithumwui vang leimiching kaji vang ningshinai. Atam kachida ngasomilu, naoshinaobinglila Varivarana ngasomida, Jishuva mangacheilākmana, Jishuna ngachonmishonna, Jishuva help sāmishonna, Jishuna leishimiya, Jishuva kaphā chi awui chi mangacheilākmana, Jishuna sāmikahai apong awui khamashung khangarong chi mangacheimana. Varivara Jishuva katang mavaila leimichingra, chichingra, ngashinmikahai saikora ungshungsakra kaji vang ningshinaiya. Nawui vang ringda, nawui vang lairik tamkāda, nawui vang okthuida, nana ningyāng ungkapaiya shanao mayarnao ngasāser ngasakmilu da Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. God bless you all.